Эдэр педагогтары үлэҕэ ыҥыраллар. Ол курдук бүгүн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр педагогическай дьаарбаҥка арылынна. Тэрээһиҥҥэ сүүстэн тахса тэрилтэ кыттар. Екатерина Аммосова кэпсиир. Томпо улууһугар математика, технология учууталларын үлэҕэ ыҥыраллар. Өлөөҥҥө нуучча тылын уһуйааччыларын үөрэ көрсүөхтэрэ. Онтон Чурапчыга информатиктар, физиктар тиийбэттэр. Республика үрдүнэн аны күһүн үөрэх салаатыгар уопсайа 904 үлэ миэстэтэ баар диэн бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа иһитиннэрдилэр. Педагог идэни баһылыахтаах эдэр дьоҥҥо аналлаах дьаарбаҥка 2010 сылтан ыытыллар. Быйыл тэрээһиҥҥэ сүүстэн тахса тэрилтэ кыттыыны ылан, эдэр дьону үлэҕэ ыҥырда. Былырыын бу маннык вакансия кэнниттэн уонна элбэх үлэ ыытыллыбытын түмүгэр барыта биһиги системабытыгар 733 выпускник кэлэн ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Онтон бу Северо-Восточный федеральный университет туһунан этэр буоллаххына, барыта былырыын биһиэхэ үлэҕэ 513 выпускник кэлбитэ. Быйылгы тэрээһин эмиэ итинник үтүө түмүктээх буоларыгар оскуола дириэктэрдэрэ бүк эрэллээхтэр. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэр бу үөрэх сылыгар 275 миэстэлээх саҥа үөрэх кыһата арыллыбыта. Ол аата айымньылаах үлэҕэ условия тэриллибит, эдэр үлэһиттэри уопсай дьиэҕэ олохтуохтара. Уопсай дьиэбит биһиэнэ отопление полностью благоустроенный буолбата. Ол гынан баран то будущем биһи хайдыы бара турар, онон биһигиннэри обеспечивать диир кыахтаахпыт диибит. Ыччат үксэ киин сиргэ талаһара, куоракка хаала сатыыра кистэл буолбатах. Маныаха хоту улуустары идэлээх үлэһиттэринэн хааччыйар туһуттан программа бигэргэммитэ. Онно олоҕуран биэс сылга хоту сиргэ үлэлии барбыт учууталга Дьокуускайга биир хостоох квартира ыларыгар биэһэн бырыһыана төлөнөр. Сылга 30 квота көрүллэн, барыта 105 учуутал харчынан көмөнү ылан турар. Биһиэхэ биир школаҕа бар квота, биир школаҕа бар этэ физика учууталыгар. А так бу кээҥи сылга сыл аайы куруутун кэлэллэр, иккилии новый специалист кэлэннэр ол договорун үлэлии сылдьаллар. Итинник икки өрүттээх сөбүлэҥҥэ илии баттаһаары Федора Петрова бары докумуонун туттарда. Эдэр кыыс Бүлүүттэн төрүттээх физика, информатика учуутала буолан үлэтин ыраах Булуҥ улууһуттан саҕалыыр баҕалаах. Резюмебын биэрдим, эрийэ сылдьар диэтилэр, онон договордаһыахпыт Атын кыра малокомпонентная школа, муора кытыытыгар диэтилэр. Аны саас Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан 600-тэн тахса педагог идэлээх эдэр үлэһит кынаттаныаҕа. Маны тэҥэ 300-тэн тахса ыччат орто анал үөрэҕи бүтэрэн диплом ылыаҕа. Кинилэртэн сорохторо бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа сылдьан үлэлэрин номнуо булуннулар. Үлэ буллум ярмаркаҕа. Бэйэм Институт физической культуры бүтэрэбин, учитель физической культуры. Онно үлэ Алекминский улуус. Сарсын Сэргэлээх уоттара культура киинигэр маннык хабааннаах тэрээһин ыччаты түмүөҕэ. Үлэ дьаарбаҥката чуолаан гуманитарнай уонна техническэй хайысхалаах идэни баһылаары сылдьар эдэр дьоҥҥо ананыаҕа. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.